Orsida, ha'u sei fahe fó para hotu-hotu bele kaer. Atu nune'e, ema mengklaim programa sira dehan ami maka, PD maka uluk halo asina kompromisu. Ita iha 2017, PD nomor 13. Nomor 13, ita halo programa, bolu programa estratéjiku partidu PD nian. Ne'e mós 13. Ida maka agora ne'e bolu fundu veteranus ne'e. Ne'e ita-nia programa. Kria fundu espesiál ba veteranus sira. Partidu sira seluk sira ko'alia kona-ba fundu espesiál ba veteranus, PD hanoin ona. Ne'e númeru 1 kedas. Kompromisu ida-ne'e ita asina, ita fahe iha Timor laran tomak. Númeru 2, ita mós abitasaun ba povu kbiit-laek sira. Abitasaun ba povu kbiit-laek ne'e uma. Mas sira muda uitoan. Ita dehan abitasaun, abitasaun katak perumahan. Perumahan ba sira ne'ebé maka sira mampu. Sira uza buat ba UKM. Ita atu estabelese sidade de agrikultura, sidade de agrikultura peskadores. Ne'e ita-nia programa. Programa ida-ne'e, iha semana liubá ha'u bá iha debate iha TV Edukasaun. Estudante ida husu katak, ami hanoin ona atu harii dormitóriu ba estudante sira. Iha 2017, mas imi la vota mai ami. Agora ami sei kontinua programa ida-ne'e. Programa ida ne'ebé maka ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira tenke hatene, prezidente, hanesan imi-nia maun-alin. Programa 12, reativa grupu arte marsiais sira hodi hala'o kompetisaun desportu iha munisípiu nasionál no internasionál. Ne'ebé programa reativa ne'e ita-nia kompromisu. Ha'u hanoin orsida prezidente sei sita tan buat balu. Ne'e ezemplu buat balu ne'ebé maka ita hatete katak kompromisu sira-ne'e, ita la bá ukun, maibé parlamentu sira be maioria ne'e tanba kaer osan sira bele hala'o. Maibé hala'o la tuir buat ne'ebé maka PD ninia hakarak, PD nia vizaun. Se ita bá, ita hadi'a sistema ne'e. PD bele hatete iha kapasidade. Kapasidade em termos de ema teknokrata sira, ema sira teknokrata, ou mós ema polítiku. PD iha poténsia ne'e. Ne'e hanesan ha'u-nia mensajen badak de'it, informasaun balu ne'ebé mak ha'u bele pasa. Orsida, kona-ba dezenvolvimentu feto nian, ne'e OMD maka sei ko'alia.